Punaise, j'ai encore cassé les cordes de ma guitare. Mon petit bébé, qu'est-ce que je t'ai fait encore? Rien à faire. Je vais être obligée de la chanter a cappella avant de rentrer. Je suppose que ça fera un sacré échauffement vocal. Il y a celui qui me parle dans la tête, qui passe son temps à critiquer. Si j'aime quelque chose, il déteste, jusqu'à ce que plus rien ne fasse vibrer. Il y a celui qui veut que l'extase, qui veut que je sois jamais satisfait. Lui, ce qu'il aime pas, c'est quand c'est plat, donc il essaie de me faire vriller. Il y a celui qui dit que tout était mieux, pour qui la terre s'est arrêtée. Qui dit qu'il y a rien quand on est vieux, qui veut que je me noie dans le sablier. Il y a celui qui me fait sentir coupable, pour qui tout est toujours de ma faute. Celui qui veut que je devienne quelqu'un, quitte à ce que je devienne quelqu'un d'autre. Je passe ma vie à fuir des monstres, donc je panique quand la nuit tombe. Doit bien y avoir une raison, j'ose pas poser la question. J'ai trop peur de la réponse. Quand la nuit tombe, je vois les ombres, je les entends. Puis petit jusqu'à maintenant, ils me suivent partout, je suis tout le temps dans la fuite en avant. Y a celui qui a confiance en personne, qui dit que les humains sont des loups, donc il fait tout pour que je m'isole. Ensuite il m'enveloppe et m'étouffe. Y a celle qui veut que je regarde plus qu'elle, qui change de visage tous les jours. Elle veut juste rentrer dans ma tête, jusqu'à ce que j'en oublie l'amour. Y a celui qui me compare à tout le monde, qui veut que je sois toujours au-dessus de tout. Il veut me faire gonfler pour que je monte. Quand je suis tout en haut, il me pousse. Mais le pire, c'est le mauvais qui me ressemble, qui fait tout pour me remplacer. Donc faut jamais que je me déconcentre, car il sera toujours là, caché. Je passe ma vie à fuir des monstres, donc je panique quand la nuit tombe. Doit bien y avoir une raison, j'ose pas poser la question. J'ai trop peur de la réponse. Quand la nuit tombe, je vois les ombres, je les entends. Puis petit jusqu'à maintenant, ils me suivent partout, je suis tout le temps dans la fuite en avant. Je peux m'arrêter de courir car je sais qu'elle sera là pour me sauver. Ouais, j'ai moins peur de l'avenir quand l'avenir c'est l'avenir à ses côtés. Ouais, je peux m'arrêter de courir car je sais qu'elle sera là pour me sauver. Ouais, j'ai moins peur de l'avenir quand l'avenir c'est l'avenir à ses côtés. Ouais. Je vais avoir du mal à entendre ta standing ovation si tu restes caché derrière un buisson. Crevette. Ouais, je t'avais cramé. C'est assez récurrent chez toi, ce genre de choses. Dis-moi, tu serais pas un animatronique qui veut me bondir dessus comme un jumpscare? Ou un truc de la sorte? Genre, 5 nuits chez Nevamoon? 5 nuits chez la terrible crevette? Enfin, si t'en avais été vraiment un, tu te serais pris la raclée de ta vie. T'as vu ta tête? Je t'ai filé une sacrée frousse, hein?
t'inquiète. Y a aucun monde où je t'inflige une souffrance sans que tu ne la veuilles. Colle-toi près de moi, si tu veux. De toute façon, il fait froid en ce moment. Je sais que j'ai été pas mal tendue, mais je dirais pas non à un peu de compagnie. Surtout quand elle vient de toi. Pour être tout à fait sincère, je suis fatiguée. Il doit y avoir un rapport avec la fin de l'hiver et tous les changements physiologiques qu'implique le début du printemps. Mais j'ai un sentiment de page blanche qui me hante la tête. J'ai beau essayer de composer une chanson, un petit truc de rien du tout, une parole, un texte. Non, j'arrive à rien. Alors, je me rechantais des classiques, des tubes branchés, des chansons que j'aimais bien, des trucs complètement nostalgiques, des tubes rock, même des musiques obscènes, et je suis passée par tout et n'importe quoi. Tout ça dans le but de me décoincer. Nada. Quand je suis au fond du trou comme ça, je passe par les labyrinthes du jardin et je me tourne les pouces avant d'avoir l'idée du siècle. On parle bien de Newton qui avait découvert la gravité avec le fameux mythe de la pomme qui lui est tombée sur la tête, non? Enfin, je pensais pas que t'arriverais à t'orienter aussi facilement ici. Au début, je me perdais tellement. La végétation sortait de l'ordinaire pour moi. Mais après, on commence à se repérer parmi les cerisiers en fleurs et les autres joyeusetés qui se côtoient ici. Cette recherche d'originalité, c'est typiquement ce que je recherche pour casser la monotonie. Tu sais, ce train-train quotidien, oh, il me tue toute l'inspiration dans la tête. Je déteste avoir cette impression de constamment tourner en rond, en rond, en rond et de m'enfoncer complètement. De dire les mêmes trucs et de te casser les pieds avec mes soliloques imbéciles. Franchement, est-ce que je te dérange quand j'arrête pas de parler d'autant de trucs compliqués? De partir dans tous les sens comme une sorte de girouette affolée? Je sais que Praline et moi, on est du genre pile électrique. Mais moi, je me rapproche surtout d'une vieille cassette. Ou peut-être plus d'un vieux Walkman. Le truc qui se répète, enfin, qui répète toujours le même tube en boucle. J'essaie de me dire qu'il faut que je change, que j'arrive à mieux. Et au final, je ne fais que me centrer sur moi-même et mes préoccupations. Je finis par me taire en me disant que je suis quelqu'un de
super égocentré et égoïste que de ruminer comme ça prouve juste tout ce que je pense de mauvais sur moi. Est-ce que tu penses que je dois changer? Avoir une sorte de relooking de caractère pour le printemps? Que je devienne plus mignonne, plus attentionnée, que je troque le sel marin que je possède au bout de ma langue contre autre chose? Hein? Je tourne autour du bocal de poisson. Ok, elle est bonne celle-là. Et tu m'as eu. Bien joué. Je ne veux pas entrer dans le vif du sujet, mais c'est peut-être lié à la perte d'inspiration que je ressens récemment. Du moins, si ton hypothèse s'avère vraie. Des fois, je me souviens d'eux. Ma famille, là-bas, si loin de moi. De la barbe de mon père, de son air furieux, sévère, empreint de responsabilité et de sagesse, deux vertus que je fuis comme la peste depuis ma tendre enfance. Je revois ma mère, plus douce et cordiale, avec ses grosses crises de colère. Je te fais pas dire. Les remontrances à chaque rébellion d'ado. Ce genre de petits fragments que je recolle à mesure que je grandis. Les fragments d'un miroir cassé. Oui, je décrirais ma mémoire comme ça en fait. Je les rassemble en formant un tas et je les réarrange comme un gros puzzle après les avoir réduits en miettes. Je vois les impacts que j'ai laissés dessus, les rayures, les fractures, les blessures sur le reflet, mes erreurs. Je me souviens de mes erreurs, d'à quel point mon franc-parler peut blesser, et pas dans le bon sens. Heurté par la parole sans le vouloir, c'est comme embrasser quelqu'un à pleines dents alors qu'on l'aime fort. Et ça m'est arrivé tellement de fois. Je regrette que ces personnes aient dû me subir à un moment où ma vie était au plus bas, où j'essayais de me reconstruire après avoir fui l'Atlantide, la stabilité, le cadre financier et social. J'avais peur de tout le monde. J'étais totalement parano. Je pensais que quiconque pouvait profiter de moi. Et en fait, c'est à travers la musique, les arts, l'écriture, que j'ai pu me reconnecter à celle que j'étais et construire celle que je suis maintenant. Celle qui arrive à mieux communiquer, à poser des limites, à pas trop s'imposer, bref,
Tu comprends mieux mes tourments, à présent. Merci d'être là pour moi, de m'avoir écoutée. Je suis désolée d'avoir été aussi distante et surtout acerbe ces derniers temps. Mais ça me hantait. Ça me restait en tête, un peu comme une tique qui s'accroche à une jambe. Et, mais c'est fou comment ça part vite auprès de toi. Tout ça, ces soucis, ces inquiétudes, ça devient un cumulonimbus qui s'envole tout doucement pour finir par s'évaporer, loin dans le ciel bleu. Je me sens si légère et heureuse. Donc, je veux vraiment te proposer autant de repos et de réconfort que toi, tu m'en as donné à cet instant. Disons que c'est du donnant-donnant. Allez, viens, mon anguille. Allonge-toi tout doucement. Et exceptionnellement, tu peux toucher ma queue de requin, si tu veux. Ah, carrément. Tu préfères te reposer dessus plutôt que sur mes genoux? J'avoue que ça a une texture plus confortable. Ouais. Si tu veux la caresser, te gêne pas. C'est en compensation pour le coup de calgon que je t'ai fait. D'habitude, je laisse personne d'autre la caresser. Parce que je l'apprécie pas trop. Elle est trop grande par rapport à moi. Elle me fait trébucher carrément. Je me suis longtemps vue comme un pangolin aquatique à cause d'elle. Surtout avec la vie en surface. Dans l'eau, elle est super utile par contre. Elle m'aide à me propulser et elle agit comme une sorte de gouvernail. Je peux facilement drifter en nageant grâce à elle sans perdre de la vitesse. La biologie des aquans est bien faite si on reste dans un cadre aquatique. Sinon, sur la terre ferme, on est plutôt des maîtres en déséquilibre. J'aime beaucoup ce que tu fais. C'est super agréable. Je t'avoue que j'avais laissé personne d'autre toucher ma queue auparavant. Je crois que je me répète.
Attends, quoi? Eh, arrête ça de suite! Non pas que ça me plaît pas, ça serait te mentir, mais c'est une zone super. Enfin voilà quoi, je vais pas te faire un dessin. Genre, ça... Mais Mousti, ne répète ça à personne d'autre, à moins que tu préfères que je t'embroche sur le champ. Enfin, je préfère que tu fasses ça dans un autre contexte. Et là, j'ai envie de te papouiller un peu. À mon tour, mon anguille. Je me souviendrai toujours de notre première séance maquillage. J'ai trop envie de répéter l'expérience pour toucher tes joues si douces et rondes. Puis ta petite frimousse et ta touffe de cheveux. T'es à croquer. Et ça vient de la part d'une requine premium. De plus près, les yeux sont encore plus beaux. J'ai jamais l'impression de t'admirer à ta juste valeur, de prendre soin de toi comme il faut, pour une pièce rare, la pièce merveilleuse que tu es. Dans la collection de mon musée des merveilles. T'es pas un peu un don du ciel, toi? Ou pour les Aquans, un don de la mère fondatrice? Si tu veux te renseigner sur les coutumes de chez moi. J'avoue qu'honnêtement, j'étais pas la plus pieuse parmi les habitants. J'espère que ça te plaît. Tu mérites plus souvent ce genre de traitement de faveur. De ma part. Parce que je ne doute pas que les filles t'en donnent tout autant. Voire trop même. Et moi, j'aime quand c'est éparse. L'impression de rareté, ça ajoute d'autant plus de valeur dans les sentiments. Et ça contre la routine. T'aimes pas non plus la répétition, non? Enfin, j'arrête de te jacter. Je te laisse profiter.
t'entends ça? Le chant de ces anges gracieux, les gazouillis de ces petites créatures qui commencent à sortir de leur nid, les doux battements de leurs ailes. Peut-être que c'est ma voix de rockeuse qui les a attirés près de nous, ou nos belles caresses mutuelles. On ne saura jamais vraiment. Mais en tout cas, écoute un peu les oiseaux. Je t'assure, un jour, tout sera beau. On va commencer la saison avec leur douce mélodie, couplée à nos sentiments et à notre intimité. C'est ça, le vrai esprit passionné. Et tout au fond de toi, il y a la fleur de ta singularité qui n'attend que d'éclore, qui veut s'épanouir. Chéris-toi et prends soin de toi. Moi, je le jure solennellement, en tant que princesse, mais aussi en tant que rockeuse, sur mon honneur, je serai là pour toi. Je serai ta garde du corps, voire même plus. Je serai tout ce que tu désires et tout ce que tu ne veux pas aussi. Je veux tout être pour toi. Et je veux vraiment te satisfaire. Vraiment. Dans tous les sens du terme. Et tu comptes tellement pour moi, je saurais tellement pas te l'exprimer. Franchement, depuis qu'on s'est échangé quelques mots, que j'ai posé les yeux sur toi, j'ai vu à quel point t'étais une personne formidable. Et j'aimerais du moins passer plus de moments avec toi. Enfin, tout ça pour te dire que moi, les oiseaux, les fleurs et toutes les filles du manoir, on sera là, quoi qu'il arrive. Dans l'hiver de la tristesse, comme dans la joie du printemps. Je t'aime, mon Anguille. Je t'aime très, très fort. Et je te chéris plus que tout au monde.